Dit un, un onderwerp un tiki gevoelig. Pasobra den e lei ta papia di gevaarlijk hond, kachó peligroso. E tur kachó por ta peligroso. Un chihuahua, nan semper ta peligroso. Dikon? Nan semper ta morde veterinario. Sí, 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 sí. Yes, nos stay back den otro episode, episodio de podcast di Gobierno di Kòrsou. Ki bo ke men? Awe mi tin un tema hopi interesante pa nos bai papia riba dje, ku ta e tema rondó di e servisio, e departamento òf direktorado di asuntunan veterinario. Mi tin huntu ku mi e direktor interino, ku ta señora Cheryl van Ommen. Bon dia. Bon dia. Anto tambe huntu ku nos, nos tin un veterinario nos ta yama e funshon? Sí. Un veterinario ku ta señor Early Cadeau. Por cierto, Cheryl, bo tambe ta veterinario? Sí, klopt. Ok. Bo sa no, mi no sa fe uno mas sali, pero na natural mi sa fe uno mas sali. Mi ke meni, mi no, mi por bin bij kon bini mi no a pensa ku ta un veterinario tin ku traha na veterinaire dienst. Splika mi koe, ke men kiko e funshon di bosan ta, ke men ora bo wak ke nan ta nan ta habri e funshon, ki nan ta pidi pa bo tin komo estudio? Depende den kua onderdeel bo ta den e servisio. Nos tin dierenarts, nos tin dos dierenarts awoki. Anto pasobra nos tin e pida di salú públiko, nos tin salú di animal, anto nos tin bienestar animal. Anto einan tin hopi kos ku tin te maka ku malesa di animal. Anto p'esei ya nan ta punta pa un veterinario pasobra e sa e Kita tres puntonan, salú públiko. Salú públiko, salú di animal i bienestar animal. Ok. Anto e ora ei e servisio aki su tarea ta pa kiko? Pa protehá interes di animalnan? Tambe. Sí. Oli? Tambe di e pueblo di Kòrsou. Dus Una vez bo proteha, e ta un salú, bo mester wak komo un salú. Ora bo proteha e e animal, bo ta protehando e hende tambe ku ta bai konsumí e produktonan animal den e kaso aki. No, splika mi tiki mas, mi no a komprendé bon. Dus, ki bo ke men ke si? Dor ku nos komo hende ta konsumí produktonan animal, den e kaso aki karni, Ah, si. Sí. Ok. karni, produktonan di lechi, tur eseinan. Anto ora bo proteha e produktonan, wak pa tur kos ta bai segun òrdu òf higiënisch, E ora bo ta protehando e persona tambe ku ta bai konsumí. Bon, ora ban papia spesífiko riba un par di kaso. Mi ta ta pensé ta interesante pa nos tene e podcast aki. Poko dia ei, serio serio, di bèrdat mi ta kore den un bario, un bario gewoon, mi bisa binnenstad. Mi ta wak un porko masha grandi mes den un kurá. Ami no komprendé ke men tur e kasnan ta riba otro, ke men ègt tur kas ta riba otro. Pero mi ta wou un porco masha grandi, men de porco ta será net den un espacio masha chikitu mes. Dus e único ko ke porco por hasi ta bai aki, bai aya, bai aki, ke men. Mi ta supone porco ta yen stress tambe. Sí. Awor pakiko un, un hende ta cuida un porco den binnenstad, anto den un situacion asini? Anto pa como e waya ta tin un buraco tambe, I bene e porco, mi no sa ku tin ora ta sali keiru bin bek den e kura ei. E, e kos ei, nan, nan tin mag papia ku mi. Um, wak, depende e, si e porco ta un huisdier di e persona of e ta algo, un, un animal ku nan ta konsumí despues ku e tin un grandura. Um, mi ta kere e tabata un huisdier, pero um, e animal mester haña nan, um, como ta bisa, tur nan um, needs, meeting nan needs. Dus Nan necesidad, no? Eh, sí. Sí. Anto, um, pa tur animal nan tin ku mester duna nan eigenlijk e espacio ku nan mester, um, e kumina ku nan mester haña. Tur e konan ta diferente animal, bo tin diferente manera di tene nan. Uh, tambe bo tin e pida di hinder, Pasobra un porco grandi den bo curá. Ta trece olor, ta trece porqueria. Sí, sí. Onhigienisch. Sí. Dus den un manera of otro, bo por cuida bo porco den bo curá asina, un, un lugar asina chikito, anto e ta hinderlijk pa bo bisiñanan tambe. Pero Shara, bon, mi, ok, laat mi puntra hopi mas specifiek. Por of no por cuida un porco asina den stad? Meneer Den un Sher, pido hockey chiquito así. Que me contesta, mi me está un contesta, papi Sí. con mi. den e caso ku um, bo ta refiriendo bo mes, Shara lo bisa si ta un huisdier, bo por tene, pero ku e konsekuensia ku bo ta afektá bo bisiñanan na banda. Anto kiko lo tin ku pasa na e momento ei? Nan tin ku puntra un hindervergunning pa e holó. Si nan tin mag di kria e bestia den nan kurá, anto pa pida di bienestar animal nos tin ku chèk si e kouchi òf e kurá ta sufisiente grandi ku tin tur kos ku un porko mester den su bida. Einan bo tin kòntròle. Sí, einan nos ta kaya den e riba. Bai e persona su kas, kontrolá, wak si tur kos ta klòp, anto si nos ta duna e permit di tin esei den su rayo. E ora ei mi ta, mi ta, mi ta tribi hasi un pregunta. Ke men ku otro palabra e persona aki e tin hindervergunning? No, esei ta e pida di MNB, esei ta Milieudienst. Dus Oké, esei explica nos nos esei ora. Sí, dus tin, bo tin e hinderwet, e hinderwetgeving, esei ta luchtkwaliteit, pero geluid tambe i holo. Anto si bo bisiñanan Wak, normalmente si bo ke kria un bestia den bo kura, bo ta bai pidi un hinderwetvergunning. Anto den e den e lei tin para ke bo mester bou di e geluidsoverlast, e holo. Correcto. Anto nan tin ku bin check, dus e milieudienst tin ku bin check serka bo pa wak si tur kos ta kuadra. Pero un hende mester keha No. Pa nan bin kontrolá òf nan mes por kore pasa wak men koko ame pasa wak anto bisa laga nos bin kontrolá ki ta pasando aki. Si bo tin handhaving en toezicht tur dos por. Òf ta un keho òf ta kontrolá. Pero normalmente den un den un pida di kura ku bo bo ta mira eigenlijk bo no sa. Maar komo nebo? Dus òf nan mes tin ku pidi e vergunning pa nan bai kontrolá. Oké. Ban, ban un rato e ora que me cita un caso específico. Mm -hmm. No sa sa DJ. Sí. Dus controle tin que tuma lugar. E ora nos tin un otro caso. Bos, bos anda un servicio veterinario. Ora hende tin bai compra carne. Tur e bestianan ku e carne ta bin foi dje mester pasa servicio veterinario? Mester? Sí. E boso no contesta cu duda ki ta pasando. Mi No, mi depende. ta haciendo pregunta mucho. No, no, depende ki No. tipo di Sí. carne. Pasobra roodvlees ta nos afdeling. Pero si bo te papia over di beleg of pisca, nos no ta controla nan. Okay. Anto bo tin... Ki ben carne cora, sí. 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 Anto Anto, galiña tambe? No. Ok, carne cora. Sí. Ok. anto ora un container yega Kòrsou, Nos servicio ta controla e container, si tur cos ta cuadra, si e ta bin di un matadero cu ta goedgekeurd. Um, y nos tin e pida di e slachthuisnan, nos tin dos slachthuis na Kòrsou, un na Parera, un na Barber, anto einan nos ta controla e carni tambe. Cu Ok. nos Ando e ora ei, ora nan yega, e container ta bini, pero tin na Kòrsou mes tambe ku hende ta kuida bestia. Sí. Anto e ora ei, den e kaso ki Sharon la papia di esun container, esun di ku na Kòrsou e ora ei, kiko ta pasa? Ki men ami ta kuida, por ehèmpel, 30 porko na Bandabou òf 30 baka na Bandabou. Sí. Anto mi ke bai bende nan pa mi saka karne for dje. Kiko ta e proseso? E proseso e ora ei ta bira ku bo mester drenta den kontakto ku nos. Nan ta duna bo fecha, ki dia bo ta bini e slachthuis. Anto nan bo ta bini ku bo bestianan ku ayuno, dus ku e bestia no mester kome un dia promé. Bini nan anto ami komo dierenaar si ora ta hasi un keuring promé, esei ta e promé keuring ku mi ta hasi, wak kon e bestia ta yega, ke men den ki estado si no ta malu ku e por wòrdu di slag. Despues e ora ei e ta bai paden, nos tin nos keurmeestersnan tambe ku ta hasi un bon trabou di esei den keur e karni, wak ku tur kos ta bon ora e karni wòrdu òf e bestia den e kas ke wòrdu matá. Anto of sacrifica. Anto eri despues di esei tambe ta bin un keurings mas ku nos mes ta pasa. Ke men pa tur e prosesonan prome ke yega supermerkado. Bo komo ne? Awor bo sa ta para ketu tambe kon bestianan ta wòrdu sacrifica? Si. Pasobra mi a wak un video ora ku ta riba YouTube of ta gewoon riba Google Caminda gewoon nan ta coge un mukel dal un porco riba su cabeza. Un cosa asina ta hopi cruel. Sí, sí, sí. Anto, esei mes ami como dierenaar ta den un slachthuis tambe pa preveni tur esakinan. Anto, bo mester concientisa e personanan tambe cu ta hacié. Ta p'esei ta recomendabel no sacrifica un bestia na cas mas. Dus, tin un proceso cu e ta pasa den ora e bin slachthuis cu ta evita cu e ta sinti dolo. Esei nos ta purba. E proceso ta un proceso cu bo ta bisa ta algo Lamentabel ku bo tin ku sakrifiká un bestia, pero bo ta hasié di e mihó manera ku e bestia no ta sinti doló, anto ku nos por Bo por konsumí. kompartí esei ku nos? Kon un bestia no ta sinti doló? Ke meni? De By the way, un bestia ta sinti ke ta bai wòrdu matá? E ta De sinti e? E por, bestianan tin instinto ku ta mustra nan ku ey, tin peliger. Nan por sinti esei. Anto evitando esei, ta p'esei ora. e proseso di matansa kuminsá, bo ta hasi pa e proseso kana di tal forma ku ni den su orina òf den su partinan fekal e no laga, sí, e no laga hormonanan ku por e otronan por detektá. Dus ku nan por sinti nan, ey, esaki un kop así. Dus un kos ku no ta normal, anto nan por bira intrankil. Bo laga e proseso kana normal, nan ta keda trankil, nan ta kana drenta normal, anto nos ta usa den e kaso aki, den kaso di Sakrifisio? Sí, bo ta usa e parti di kuriente ku ta laga e bestia drenta den un estado di Shock? Sí, ku e no ta bei mas. Eri, den e estado di, den e estado ei e ta pasa na e otro parti ku e ta bai wòrdu sakrifiká. Ma komo nebo? Anto bo ta ei presente komo veterinario. Djis un kuriosidat. Nunka bo un saka nada ora bo wak e tipo di sakrifisio ei? No. No? Ke men bo ta kruel, ke men abo por wak kon ei sosode. Tambe ku un operashon e ta no. Dus bo wak un operashon bo sa ku bo mester keda kalma. Si mi bai bira nervioso e proseso ta stop. Dus mi mester keda trankil anto hasi mi trabou manera mester ta paso. E mester pasa anto ami mester ta ei pa e proseso kana di e mihó manera. Òf e team kompleto mester ta Haciendo nan trabou corecto, anto e proceso ta cana. Anto un animal ta sinti bo stress tambe. Ora abo tin manera un stress, nan ta sinti of holo of e manera e energia cu abo ta mane manda pa nan, nan ta sinti cu ey, algo ta pasando cu no ta bon, tin peliger. Dus nos mes mester keda trankil tambe. Anto eynan bo tin e proceso wak ta un bo ta sacrifica animal. Ya. Nos tin. Anto, den un servi, ora bo ta studia, ora bo ta studia pa e, pa e profeshon aki, dos pregunta riba e kos ei. Um, uno ke men nan ta prepará bo tambe pa por deal di wak sanger ku karni ku tipo di kosnan asina den bo estudio? No. No? No. Ke men bo ta keda konfrontá na e trabou ki kos ei. Sí, precies. Anto e di dos pregunta ta e ora ei, um, Papiando di ku e bestia ta sinti bo òf no, esei si ta parti di bo estudio kaminda ku bo tin ku bai realisá tambe ku bestia tin sintimentu. Anto, pasobra mi tin un prima ku tambe ta veterinario, anto tur ora bai ke tin ku bai atendé òf bo sa e kachónan tin ku bai wòrdu matá etsetera e kos e ta bira tristu ku e kosnan ei tambe. Bo san tambe ta haña e tipo di kosnan komo estudio di kon tene sintimentu un banda pa tene kuenta ku e tipo di sakrifisionan ku ta sosodé aki? Sí, mi ta kere den basta un par di aña pasá esei no tabata e geval ku bo ta haña manera un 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 èkstra lès kon pa deal ku bo emoshonnan, pero tegenwoordig sí mi ta kere ku esei tin. Sí, sí, sí. Pa mi ta basta un tempu pasá kaba. By the way, kuando aña bo tin ta ta Eherciendo? Sí. M'a kaba bin bek. M'a kaba mi studio anto awor mi ta bek na Kòrsou. Dikon bo a skohe pa studia veterinaire? Di semper, dus di semper mi ta ta e ruman ku ta tin bestia na kas. Dus mi rumannan nunka no ta tin, pero ami si semper ta tin. Anto nunka m'a mira mi mes hasi nada otro, dus esaki m'a mira mi mes semper ta hasi. Dus semper ami ta ta esun ku ta bisa den klas veterinario, anto mi ta ta mi so semper, dus. Ya. Pasobra bo stima bestia? Sí. Ok. Sí, sí, sí. Ora e papiando di bestia na kas, nos a yega na un de temanan basta interesante ku ta surgi na Kòrsou, ta over di pushi ku kachó. Um, mi ta ripará ku, pa, mi, mi no sa hopi di e tópiko, ta p'esei boso anda akinan pa splika nos un tiki. Mi ta ripará ku ta dirigí su mes, un, tin un lei segun mi, ku ta dirigí su mes riba sierto kachónan ku ta peligroso. Bo tin, bo tin, eigenlijk bo tin kuater lei ku tin te maken ku animal. Okay. Anto bo tin e, e, e lei nobo ta lei di bienestar animal. Okay. Esei ta papia vooral over di zwerfhonden, eigenlijk kachó di kaya, loslopende honden. Um, bo tin hondenverordening, esei ta un lei basta bieu di 52, ku ta bisa ku bo tin ku tene bo kachó den bo kurá, riba bo tereno, será. Anto esun di kachó peligroso, Esei ta papiando eigenlijk di pitbull-achtige honden. Anto tambe e um, openbare orde. E nan tin un par di cosa den si bo tin un kachó peligroso kiko polis tin mag di hasi um, na e momento ei. Bo, ban pasa door di nou raad. Ande bij, por cierto, e ta konta solamente pa kachó y no pushi? Sí, pasobra mi no a tende di un pushi echt peligroso ainda, No, pero... que mi- Ando bisa pushi ta saca bo wowo que con que mi no ta verdad con ik. Bastante veterinario. Pushi no ta ese tipo con ik. Mi ta kere ku si bo ta corner uno sí, pero no riba kaya ku nan ta bin bula riba bomo. Ok, bon. No. Pero ban pasa door di nan. Cacho peligroso. Kiko ta pone bo hala un liña i bisa ku esaki ta peligroso, esaki no ta peligroso? Ami tin un Mechelse herder, tres por sierto. E kachónan ei, bo bula den mi kurá, Nan bo ta no ta peligroso. sali, nan ta peligroso. Pero dikon e lei ta dirigí su mes e ora riba pitbull? Anto unda bo ta bisa e liña ta, e grens ta, ku pitbull si ta, anto e Mechelse herder no ta? Sí, esei ta un, un onderwerp un tiki gevoelig, pasobra den e lei ta papiando di gevaarlijke honden, kachó peligroso, e tur kachó por ta peligroso. Un chihuahua, nan semper ta peligroso. Dikon? Nan semper ta morde e veterinario. Sí, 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 sí. Ami mes tin chihuahua, pero... Pero efecto ta minimal. Sí, esei ta e kos. E efecto ta minimal. Mm. Anto, ora un pitbull morde, E, e, e kak ta keda será. Anto nan por hasi hopi daño. Pero un mechelaar tambe. Esei ta un otro rasa. Pero door ku pitbull ta un tiki stigmatisá den mundu, um, anto aki nan ta tin basta un par di bijt incident ku pitbull-achtige vooral den un temporada. Um, e tin un pida special den e gevaarlijke hondenwetgeving. Pero Si bo mechelaar ta riba kaya en ta morde un hende, e ta kai di bou di mesun lei. No, pero esei ta di dos. Ja. Ban, ban keda rato riba Ja. esun ku nos ta denominá kua ta peligroso of no. Sí. Kua mas? Pitbull ta e úniko? Of Rottweiler? Of kua mas ta kai bou di lei? Ta pitbull e ta dirigí riba dje? Sí, pitbull-achtige. Pasobra e No, ra- pero e koi ta bisa mi nada. Aki ta No. pitbull-achtige. Achtigen, sí. Pasobra e Bo tin un rasa di Pitbull Terrier. Na Merka nan ta kria Pitbull Terrier rasa ku stamboom. Aki nan nos no tin, nan ta un meskla normalmente di un tipo di Pitbull ku un otro kachó. Anto bo tin den e lei bo ta bo ta mira ki tipo di karakteristiek nan mester tin pa kai bou di un Pitbull-achtige. Esei ta pa nos por bisa con wak un American Bulldog. E ta un pocho grandi, pero e tin otro característica, e no ta cai bou di e pitbull-achtige. Ma como nebo? Sí. Awor, um, e ora ei kita pasa? Bo tin ku registrá e kachó peligroso i kiko te kos? Sí, awor aki ta e parti di chip e kachó i tambe nos ta pidi Pero pa... pitbull so? No, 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 en general. Pero si bo tin e kachónan aki nan ta pidi pa bo chip i kastra nan. Ki bo ke men Ofster. ku kastra? Kita kastra? Dus um, zorg ku e no por reproduci mas. Un operashon ku ta zorg p'esei e ta. Men eigenlijk nos ke exterminá e rasa di pitbull na Kòrsou te si ta e intenshon ku tin ku kastra un pitbull? En no ta un rasa. E ta gewoon un tipo di kachó ku ta duna hopi bijt incidents. Nan a generalisá esei. Oké. Anto um, einan nos ke ja, roei nan uit. Oké, ke men bo no ke eigenlijk pa tin mas tigi de pitbull na Kòrsou. Sí. En de ta p'esei e lei a bin spesifik dirigí riba nan. Sí. An paso semper ma ma kere ku lei no tin mag di diskriminá. Pero aparentemente den e kaso aki tin un lei ku ta diskriminá i ta dirigí su mes riba e pitbull so. Sí. Ki bo tin ku hasi ora? Bo tin ku registr'é? Sí, i kastr'é tambe. Dus, I kastr'é tambe. Awor, una bes bo hasi esei, kiko lo pasa verder? Bo tin mas di tin bo pitbull na kas. Si resulta ku mi pitbull haña mas yu, kiko e ora? Nou, esei ta e pida di handhaving ku nos tin ku traha huntu ku polis. Dus polis ta hasi e pida di handhaving einan. Si tin un bijt incident, ook al e ta registrá ku kastra, ja, de, ook al is het een mechelaar, esei ta mesun kos, pero ta bira un gevaarlijke hond. Pero si bo tin un pitbull of pitbull-achtige, pasobra ja, e rasa no ta echt existeer na Kòrsou. Si bo ta sali kuné, e mester tin un muik of un bosal, bosal bistí ku un leash kòrtiku, bo por sali kuné. Dus tin mas kos ku bo tin ku Ku tene pensa riba. kuenta. Juist. Anto bo erf, bo kura mester ta kura. bon será ku un Ja, un Altura. hekwerk haltu, anto stevig, pasobra nan tin hopi forsa. Anto esei ta e kos di un pitbull. E ta un kachor hopi, ku tin hopi forsa, ku por, si e ke mata algu of whatever, e ta bai door di tur kos. Dus einan nos sa e karakter di nan, pasobra nan por ta hopi lief tambe. Esei, e ta un, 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 un rasa un tiki, nan tin Jack, Unpredictable, ja, manera di bisa Ja- nunca. Hyde i Jekyll and Hyde, ku Como ne? anto Dos karakter. Sí. Awor, bo tin mag di importá un pitbull? No. Bo no mag, oké. Ande ora si ta guia na e di dos lei ku bo sa na papia. E di dos lei ta ku si bo kachó sali for di kura, kiko lo pasa kuné? Pero e lei aki no ta konta pa pitbull so. E lei aki ta konta pa tur kachó, hasta chihuahua. Sí. I men si un chihuahua sali for di kura e mordé mi, anto ta bo chihuahua ke men Cheryl tin problema. Sí. Splika nos ora kiko ta pasa si e chihuahua di Cheryl mordé mi. So, mi no ta kere ku Cheryl ta mucho objetivo. Dus, ban seka ora. Kiko lo pasa si e chihuahua mordé bo? Den e kaso ei, abo ku a wòrdu mordé tin ku tuma kontakto ku polis. Anto polis den su kaso ta yama nos pa nos por bini tambe na e sitio pa asistí e polis. Anto e rei ta bai ku bo kachori den e kaso ei. Anto nos ta bai kuné veterinario dienst pa wak e next step ku nos ta biasi kuné den e kaso aki. Bo a keda hopi vaag. Ki bo ke men ku next step? E por yega asina leu ku bo por pasa e anguha tambe? Sí. Depende kon peligro, kon... Sí. Pasobra un chihuahua por ehempel, e morde mi, Sí. pa malo mi ninga laga Cheryl sufri rato. Ta tene porta ku abri, laga e chihuahua sali morde mi. Ok, el a morde mi, mi ta yama polis ku veterinario dienst. Sí, sí. De ora bo santa bai ku su chihuahua. Kiko ta pasa e ora? Ora yega veterinario. E chihuahua, ke ta sek riba e chihuahua? Ke Sí. ta pasa kuné? Pero nos ta bai kuné. Nos ta bai kuné den e kaso aki tambe, ke men pa tuma e desishon, pa no ta un persona so ta tuma e desishon, pa wak e kaso kompleto, anto dje nan bo ta tuma e desishon den e kaso ei ke ta pasa kuné. I mean, den e kaso ei nos mira ku e mordé bo di tal forma, no si yega nan topa bo tambe ta lora bou ke esei nan tambe lo influí un poki mas. Ke men, sí. Bo a imaginá mi kaba. Mi ta kasi dos meter grandi. Anto un chihuahua ta pone mi lora bou. Pero ok. Ok. Imaginá bo e chihuahua su daño no ta hopi grandi na mi kurpa. E por yega na e punto ku veterinario dienst ta bisa no ta hasi e kachó nada? Sí, por yega na nan, pa motibu, manera bo mes ta bisa, e daño tabata algu Minimal. minimal. Sí. Anto ki ta pasa ku e chihuahua na e momento ei? Nos lo tin ku papia ku e doñonan tambe, wak ta di kon e kachó ta ta afó, ke a pasa si e kura no ta bon será òf pa bisa nan pa nan tene den un kouchi ke men pa hasi algu safe. Dus pa e personanan tambe riba kaya. Dus nos tin ku, sí. Me ta konta pa ami su Mechelse herdernan tambe hori. Yes. E ta konta pa tur rasa, paso e ta bai for di um, pitbull te na un Sí. chihuahua, no Sí. por di bisa. Sí. Un bon kurant tambe un borchi ku ta bisa ku bo tin un kachó. Den e kaso ku bo kachónan ku ta tres, bisa ku bo kachónan ta peligroso. Ok. Dus, E, e di tres lei ta bienestar. Anto mi no ta komprondé e lei aki bon. Bienestar di ken? Bienestar di Kòrsou? Bienestar di e bestianan? E kachónan òf bienestar di e hende ku e bestianan? Dikon? Mi ta wak masha hopi straathonden mes. Tur kaminda. Poko tempu ei mi a bai Corendon, kon a pasa rònt, mi na entrada di Corendon na Hefboom, drenta pasa rònt asin kon keda kana, nan ta manda e sinku kachó anto nan ta kana tras di esun ku ta loops. Den Corendon. Sí, nan tin day pass p'esei. Serio. Se pregunta ta que me quita bienestar. Di, het di tur animal. Dus um, un zwerfhond riba kaya, nan tin rechten, nan no ta un zaak mas, nan tin sentido, nan tin, nan ta sinti kos, nan tin un wa intrinsieke waarde. Um, pero tambe pa e baka, e chihuahua, e porco, e kaiman, spitsnuit krokodil di Boneiru. Nan tur tin, sí, nos tur animal tin un, um, e lei di bienestar ta pa tur. Mm. Um, anto, esei ta splika nos ku nos tin un zorgplicht como doño pa bo animal, pero tambe pa un prikichi of un straathond. Ta kon pa protection di tur bestia. Sí. Oso nan tambe haña derechi. Juist. Ante e derechi ta nifiká bo no por habusá di nan. Sí. Ante esei ta nifiká e ora ku si bo ta kuida nan na kas, bo tin ku sòru tambe pa kuida nan bon. Sí. Bo tin responsabilidat. Si e bira flaku, flaku tur su repchinan ta sali, esei ta kai bou den lei di bienestar di animal. Precies. Pero e ora den e kaso di straathonden, unda nos ta lèg e grenzennan, manera nan ta bisa na hulandes. Di, paso e bienestar ta bira un molester pa otro tambe. Den e kaso aki, bo ta haña sinku straathond ta kana den Corendon. Unda e grens ta? Sí. E kos ta ku un straathond, elk e lei a bin door ku nos tin tantu straathond. Anto straathond ta un nòmber un tiki vervelend pasobra bo tin zwerfhond ku no tin doño, anto bo tin loslopende honden ku tin doño, anto nan no ta tene nan den kura. Okay. Dus ora nos por diferenshá entre nan dos. Bo por bisa tantu straathond tin na Kòrsou, pero awoki ta gewoon un meskla di tur kachó ku tin. Nan tin derechi, pero nan no mester duna overlast. Dus einan esei ta un. Pero esei ta e grens. Juist. Men kiko ta overlast? Ja. Ki ta definishon di overlast? Paso mi wak sinku kachó so kana rònt den mi kurá, pa mi koe ta un overlast. A pesar ku nan no ta hasi mi nada. Si. Si nan ta den bo kurá, no tin mal. Ande ke esei ta nifiká? Ta handhaving tin ku aktua na e momento ei? Si. Anto handhaving ta kai bèk den un otro departamento den e ministerio di GMN. No. Nos, nos mes, Veterinaire Zaken, tin inspector dierenwelzijn awoki. Oh. Ta un departamento ku nos ta bezig pa zet op. I nos ta traha huntu ku fundashonnan di animal i ku KPC tambe. Ok. Nos tempo a yega lastimamente. Oh. Djis mi ke finalisá ta tin un di kuater lei ku nos no a trata. Nos tin esun bestia peligroso, esun kachó ku ta sali pa kaya ku ta morde hende, Esun di bienestar anto ke di kuater ta ta? Gewoon openbare orde. Anto djis splika breve riba esei, kiko esei ta? Si bo tin un kachó peligroso, e ta ataká un hende, anto e tin símptomanan di rabia, bijvoorbeeld, polis tin mag di mat'é mesora, pasobra ta ègt un, un pa salú públiko e ta un peliger. I esei ta bisa onder andere tambe over di galiña tin un par di kos i baka ku no tin mag di kana rònt riba kaya bo tin ku tene bo baka den bo tereno tambe. Pero esei ta un lei bieu. Dus eigenlijk tur e leinan ta vloei over den otro. Ok, awor mi produktornan ta bai rabia ku mi djis, pero djis pa finalisá, bosan ta sinti ku tin desaroyo positivo ta tuma lugá rondó di e puntonan aki? Sí, Ora bo ta bezig den e barionan, bo ta mira ku hendenan mester di informashon. Anto ora bo ta duna nan informashon, duna nan tips kon pa kambia, kon pa mehorá, bo ta mira ku nan ta para abrí. Dus esei ta mustra bo Ben kaba. hende mester edukashon. Sí, E sigur. ta loke ku ta sosodé. Pero bosan ta wak ku e leinan aki sí nos a yega na un punto ku nos ta topando mas desaroyo. Sí. Anto kosnan ta bai pa mas mihó. Sí. Ta Kualke un dia nos tin un ban papia ora i riba kon nos ta ban atendé ku tur e kachónan riba kaya. Tuma ku bo tin un stichting. Si nos tin un proyecto di bienestar animal, nos ta drentando bario pa educa e hendenan over di e ley, con pa cuida bo cacho. Anto einan nos ke es cu e chipmento, nos ke diferencia kico ta cacho di hende, nan tene nan den nan cura, anto despues nos ta atende cu e zwerfhonden. Dus e ta un manera, un proces, den un par di stappen cu nos ta bezig cu ne. Algun dia nos ta ban papia riba esaki den un otro episodio y pa wak con e campaña ey kico el a brinda como resultado tambe. Ah, wel bo. Mi kier agradeci bosan pa bosan presencia. Cheryl, danki. Danki. Early thanks. Sí. Anto bo mesa, nos ban keda den contacto pa bosan bolbe bin bek un bia mas. Seguro que sí. Bo? Masha danki. Danki. Ja.